Belê ez jî we rêzdarî silav dikim. Bi rastî em Helebce heta îro tu carî gelê Kurd ji bîr nekir, nayê ji bîr kirin. Ez serî de vê bêjim. Em li Bakur bin jî, li Başûr bin jî, li Rojhilat bin jî, li Rojava bin jî Helebce, qirkirina Helebce, qetlîama Helebce li hemberî hemî gelê Kurd em vê baş dizanin. Yanî roja ku ev qirkirin, qetlîam pêk hat, em li kû derê bin bira bûn, em bi xwe wê çaxê li Amedê li Bakur bûn. Dilê me wekî ê vê derê, hevalê me vê derê şewitî, ew tu carî ji mejiyê me derneket. Helebçe rûreşiya dinyayê ye. Helebçe şerma dinyayê ye. Hemî dinya, hemî cîhan ev bombe baran kirin, ev kîmyasal bombe avîtin ser jinan, ser zarokan, ser gelan. Lê belê dinyayê bertêk neda. Zora li ser Kurdistanê, li ser gelê Kurd sadece ne Helebçe ye, hala qetlîam li ser me berdewam dikin. Em çar parça ne, belkî em heta daha me birêz Qubat Talabanî me ziyaret kir got em ne çar parça ne got em pênc parça ne. Ê em pênc parça ne ema dilê me yek e. Em zanin gelê Kurd li ku der bibe bal xwe xwedî derkevin, li dostê xwe xwedî derkevin. Gerek em li hev xwedî derkevin. Em zanin dujminê me gelek zêde ne ema dujminê me yê va bizanin ki Dawiya Seddam, dawiya kîmyasal Elî çawa bîye, em bawer in ki yek îro yê zilm li ser me bimeşînin ew dawiya wan ê wer bibe. ئێمە وەکو هەردوو فراکسیۆنی یەکێتی لە پەرلەمانی عێراق و لە پەرلەمانی کوردستان لە خزمەتی وەفدێکی پەرلەمانتارانی پارتی دیموکراتی گەلان، هەدەپە، هاتوونەتە پارێزگای هەڵەبجە، پارێزگاکەی خۆمان و مەبەستی هاتنی خاتوو مۆراڵ و کاک مەحموود لە ڕاستیا بۆ ئەوەیە جارێکی تر تەئکید کەنەوە لەسەر پشتیوانی کوردان لە هەر شوێنێکی کوردستان بێت و لە هەر پارچەیەکی کوردستان بێت بۆ غەم و ئازار و ژانەکانی هەڵەبجە.